nii , ja olemegi järgmise stringi ülesande juures ja siin tuleb siis etteantud stringist kõik täishäälikud asendada alakriipsudega. Olgu mul antud siis selline tekst. Noh, ma esitan teda muidugi jah stringina, aga võib tema kohta ka öelda tekst, sest see string sisaldab sõnu ja need sõnad muustavad mingisuguse terviku ka. Näiteks Elvira töötab laste aias. Nii. Ja loomulikult selleks, et üldse täishäälikuid asendada, peab meil siis täishäälikute loendi olemas olema. A, E, I, O, U, Õ, Ä, Ö, Ü. Ja hea, kui on siis ka suurtähed antud A, E, I, O, U, Õ, Ä, Ö, Ü. Nii. Muidugi suurtähti eraldi ei ole alati tarvis ja lisada, kui me kasutame mingit stringi meetodit, mis jooksva tähemärgi teeb ise väikseks ja siis kontrollib, kas ta siin esineb või mitte. Et see on ka üks variant, et mille puhul siis põhimõtteliselt selle poole võiks ju ära jätta täiesti. Nii. Ja peab moodustuma siis uus string. Nii. Mille puhul siis me võime ette kujutada, et see hakkab siis kujunema selliselt, et hakatakse siin tähemärk läbi käima ja kui tähemärk on mingisugune täishäälik, siis selle asemel pannakse alakriips ja kui ei ole täishäälik, siis pannakse lihtsalt see märk, mis siin on parajasti. Ja for symbol in text. Ja see kontrollimine võiks siis käia selliselt, et vaatame see kord, proovime natukene juba lühemalt seda teha. Vaata, kas me saame seda näiteks teha ühe reana näiteks. New text, sest varasemalt me tegime siin pikemalt. Proovime nüüd natuke lühemalt, et plus võrdub, et anname alakriipsu, kui see sümbol in siis vowels ja teisel juhul tuleb lihtsalt see sama jooksev sümbol lisada siia. Nii. Ja vaatame, kuidas siis see tulemus meil siit tuleb. New text. Lisame see siia ja vaatame. Ja täpselt midagi sellist, mida me ootasime. Nii. Kui nüüd tahta lisada siia juurde veel üks võimalus, kuidas seda veel võiks lahendada seda ülesannet. Paneme siia juurde siis näiteks teise variandi ka. Ütleme, et see on variant. Siis number 1, aga lisame juurde ka teise variandi ja selle paneme kus juures ka siis kommentaariks. 3 jutumärki. Kuigi see tundub ka üsna lühike, see lahendus juba, eks ole. Aga siis sellega poolest proovime veel ühte varianti, mis võiks olla ehk veel lühem. Variant number 2. Nii. Ja siin me kasutaksime taas kord meil juba natukene tuttavat regexit. Ja siis me võiksime kirjuta niimoodi new text, vabandust, mitte account, võrn re.saab substitute. Mäletate, siin tuli siis see loend nagu ette anda. Meil on põhimõtteliselt loend ju olemas. Me anname siis ette vowels. Ja nii. No vaatame, kuidas seda saab teha, kas niimoodi ei saa iga. Ja siin on siis ja need tuleb asendada siis millega alakriipsuga ja millise tekstiga tuleb seda kõike teha. Lihtsalt seda sama tekstiga. Nii. Vaatame, kuidas see asi toimib. Elvira töötab lasteaias, sellest ei saanud aru. Aga nüüd, kui ma teen siis niimoodi, vaatame, kas siis saab midagi sellist teha. Sest tüüpiliselt see peab olema ju
peab olema siin märkide vahel. Nii. Ja saab niimoodi ka hakkama. Nii. Vat. Ja see olekski siis nagu teine lahendus sellele, see lühike. Nii. Esimese lahenduse puhul jah, siis võibolla oluline veel üle märkida on siis see, et on võimalik selline operatsioon, et saab kontrollida, kas jookse märk on siin hulgas. Eks ole? If symbol in vowels. Eks ole? Ja see operatsioon, võiks öelda, annab tulemuseks true, kui tõesti sümbol on siin hulgas. See on vowelisse hulgas. Ja kui ta ei ole, siis annab see väärtuseks false ja sellis juhul lisatakse sellele uuele tekstile see sama jooksev sümbol, mis ei ole siis loomulikult täishäälik. Nii. Aitäh!